ha 21st August chung ta bo GB hospital lo miano rok jotono nukuna khwai agartala highway road je incident nangmani bahai ke asu brutally kaisa oil tank gari ni driver khorok ni borok na amsa kafrewui klakha ba o incident nangmani engkha dibor jora ekta theke duita ni bisingo a jaga o nukjakha video clips bo tongo chini thani as a evidence a video o srai ke brai bini langma thange segang sawi klangma tongo o gari waisa sungno accident khailai thange se tesa bag gari wichin sakawo tesa sungno kasili klangu hunai ga haike tabuk je bini bsajak kusu te bini bsajak okra ni bwsai bini chamri khorogni no asungsa no yakari thangka ge tabuk bo chung khaklayo police proshashan ni phasingti bo chung amoni ti krak step manano FIR ninani bagai jora maya tang hinge omhayang tomani bagai hinge tabu phung jora wo chung FIR rinai PSO amoy baksa chung tebo khana ka gari bobo chung abo mangkha gari number hinge tabu driver no police rok nai tugui tongo hinge aro sana ko hinge hanga kai yong ni family ni ko bini bsajak tongmani khorok ni bini bsajak okra je niche rai asaina ni tabu tini aichukgu kha asaika bsat typical jora ni bisingti borok thang tong borok saimano bini chamri mikhitung phal chajaknai bobo tabuk asungsa no krikha bini bsajak ni botini phungo aichukgu cherai asayo bini sajak kusubo tabuk asungsa ro krikha inge omahai jora wo ang public rok no hindi government no hindi te tini police proshashan no hino jotono janjani je khlaiton public rok bo omahai issue no tiya koni bskango phaina ni ingthon sana ni ingthon because chini borok chini buri shikli bo 19 years siko teje thine bini chamri okra bobo youth no kho ei singya kho ge chini tiprasa khorok ni nya haike buthari klangai bahaike ke bahaike yogi manai sing bini bage proshashan ni thane joto slai crack sing nai nang hainge sing bono fasipan order rina ni bage chung sai tok nai hinga amboy baksa yong ni je nukhungsu gya bini man thai bobo manang thum bini rights ni bisingti te tumung no o borok no je borok omo high crime khaika attempt to murder li omo direct murder no khai pai khabo je borok no bo attempt to murder khai mane borok thwi pai kha so omo ni bage tabu local borok ni area ni je chini MDC rok hindi borok bo nainang thun MLA rok bo nainang thun tang inge bongni no khungchu gya tabu borok ni no khungo borok thwijak bkha baijak tabu yong ni logi tongnai bini sajak okra cherai kusu tini phunga asai mani te abon logi tongnai bini sajak kusu ni thimani oloni samung rok ge abono ang joto chini area ni local activist rok no bo request khayo ohai jora o bongni gana bsana bagai ge am subai no kobang ko sana thange ta inge kai chini yong bo asu kosto mani tongo kok thaime ya mokol mukti klai tongo ge chung kobang kok thayawoi joto public hindi te chini MDC MLA rok bo request khayo phaya koni bono no kisa chuba phaina ni bagai hambai oil tanker bai phera jago hinai je gari rok rom kha kok sala ketni ga abo khen rok bahai gila saiman ka confirm o gari no hinai tabuk sung saimano khwai to agartala highway ni kok saka hanga kai abo tabuk under construction sung jotono saimano bom high road condition no hinga kai a jaga o ferewai klangkha hinga kai ferei tongo highway road hinga kai obviously whole day no borok lai sui tongo hinga chini public rok no afro accident ma loge aga na wo bike rok gari rok bang ma lai sui tongnai borai baksa hinga borok na ro gedarang laikha ga gedarang nai borok no inform khaika ambulance and police no amo haike no te miawa aro lahar boka sukja khasung jotono saimano sanja horjora hinga borok ni thani ching eye evidence tongo chini thani ja aro oil tank bai khlaija kaini en bo khlaibai khathangka driver tago maya kho gai a jaga belai clear bring ni video bo tongo je jaga bo statement dei ka bo bini langma thaya sakang je o gari bag gya re ya kuni sungo te fere klang phayo gai a bo ni je photos bo chini thani tongo a jaga srai bike hinge bo how se kusaka do bike lai how kusaka lama condition hamya bike se damaging ya hinge borong ni organ ke bahai out of borong ni body faika bari ni bini vaginal organs rok jotono damage ngi thangbai ka phatara ongkor thangbai ka chlani bkha hindi brain hindi jotono ongkor thangbai ka hinge amo hai brutal case sung omono sung exceptional hindi rongbai maya police proshashan omono dakti ke maromnai and sung omono public by pressure mari nai amo hai keno ei mane thudale mane le dadak sida face to mane dadak sida buskang go hai thudale ma kalai kana hai ferai je phayo bo hai rok tam sai omo dadak sida thutai ma kalai ya puila hinge kai o mal khungbo
Agartala ni je lama khuaiti phaijong mani means bo Agartala phaisingo mukhangkai phaijong mani bike bo amo haino borok ni nok subol singo ge borok I Agartala phaising mukhang highway mukhangkai phaijong mani ge amo hai jorao tamo ongkha gari bini speed tongo chung saimano truck oil tank rok borok sabo tongko no naya borok speed o chalogo ge bo afro bela speed o chalogo ya kunoi borok no pass khaiei thukuru phanangai khiglai klangkha khiglai klang furu chalani condition already bini brain rok bursting phataro phaijak ge amo haino nuguya kunoi maybe o driver te bo kiri jakhna phiaba buriya furu kaham korungse chalasimi sing goja chalongnai ge bo kifile haino hai attack khaimani bagai tabu slabo kori kha buri bo kori kha wrong side aboni videos and photos clip clear tongo enaro je ambulance borok no khosarai borok ni bo clear statement tongo sini je thinai borok right side no drive khai tongmani tangke tabuk public ba family rok tamonai obos tabuk puila hinge borok ni family omono nai bong ni borok no amsaka brutally buthar jakha ge justice borok nango Pros Prashashan abono strictly action mana nai chini logiwa chung advocate na ka instantly tanging ge kom hai case sunung jago kobang ma advocate nijini own profit ni bagi simi kuri boro rong no rangkisa kana hari onu khungno te bochu dia khlai payo olokai at the end a boro rong ni party by rang jagai o case no stop khai payo so chung chini bela young advocate miss hawano chung na ka o case ni bagai te bo o case ni bisingte borok ni bagai justice to bui fainai and amo baksa police protection no bachang joto articles dhara ni bisingtike strict action na bagai obon bagai jang appeal khlai FIR rika boi ba de mungta boko moi bo parang sung na nya ne kibil phaima jora sukana ga boko muni para kha boro parang sung para kha boro bo parang sung ni para hangya ka tabo Shantinagar mayung bekreng tabo abo under Kolyanpur PS kalayo gai tabo bini boko muni nok hangya kai Subul Singh Mia ni pati mungman to belai no abo chaya angkha belai chung kha do kha bo nungman ya golo angke chung tabor sport of haiman ya golo chung saimang kha je miao je khoroksa tongnai khorok nei thina ni bisingo tai khoroksa bo theikya bo bini thina sekang kaisa dying declaration hono chung abo no abo riklang kha bo sauje boro jefro gari boro ni bike obo thutai puro afro boro klai thangkha afro boro kono serious injury yakho fi abon yagola boro kok bo saiman tonga jaro abon yagola bag gear ri rikha gari bag gear ri man yagola se boro serious injury ngai je bin khum nai bini je bokhro abo bongi thanga phati ui thanga ta abon yagola abo chini oro accident loge je tor chung nu kha je bo ukul ko bag gear ro abo to intentional abo to bai cha khaino rumani tor chung just accident by siminong ya chung chai tongnai je a borok je accident khainai no bono chung shasti de nani inka bon bagai tabuk chung oro phai nok ni borok bai to kok sakha inke tabuk chung toro social organization ni phaisan ti phayo ba chung ongko nai je borok ne FIR khaija kane khnawo aro ni PSO a FIR chung thangai nai tam a FIR mention khaija ka tam seja kha FIR boso jorte krak khaija kha je nangman information aro reja kha reja ya abro chung naina ni thangnai ke chung chai tongnai je nini jo victim ni family rok nini je thai thangjanai je chela bini je busa tongo khorok nei tabuk kotal miya horo khorosa achai kha charai buri busa te khorsa chara busa tongo ke tabuk ba buri bo delivery bai dorop bini bo sak hilingna ni jora nangnai gam te situation jate borok bo compensation kabang manthung tamni khabo borong adhikar borok don di mana ni accident hoite plus je accident khainai bobo sasti mana tekhe chung buskang ni lamao chung abo khlaina thangai tong tabuk chele ase ni ko boro na Hejamara hospital charai banai thwi thangjanai khorok nei ni bisingo khoroksa chalano hungka to aro Kolyanpur ni je hospital khoi hospital sorry khoi hospital aro bono bed declare khai jakha ke te khorosa jora thia ko burei bono GBO refer khai ho jaga serious ba bo thina sing oro dying declaration rei kalang kha je boni bahai khe borok ni dukhuman mani yagola bo kok saimani tonga jora wa afu serious ya ko begiar ruise borok na bo khai jau chetan yagola borok ni langma arikha tabuk GBO thika tabo je
Mia to sport to thia he ba. Eh bos sport thia. GB5. GB5 thio GB5. Mung do. Beri ni mungkin.